Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa Pak? Saya Pak Sugiana. Pak Sugiana, gimana tadi reaksinya setelah minum Alhamdulillah, saya minum obat 2 biji aja tuh. ramuan? Ramuan kapsul ya. Berbentuk kapsul. Untuk penyakit Batuk dan pilek saya langsung hilang. Langsung, nggak usah pakai nunggu besok kan? Iya, enggak. Tenggorokan rasanya gimana ya? Ya udah longgar gitu Udah, ya. terus hidung tadinya Ya, meler. kering udah, tadinya meler gitu. Aduh ya Allah. Alhamdulillah. Semoga sehat selalu Pak ya, Alhamdulillah, panjang terima umur. kasih. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.